Eşim gece uyurken çok horluyor. Bununla ilgili neler yapabiliriz diye bir soru gelmiş. Öncelikle tıpa kullanımı denenebilir kısa vadeli çözüm olarak. Eğer tıpadan sonuç alamadıysanız eşinizi muayeneye getirmeyi deneyebilirsiniz. İlk etapta şöyle bir tepkiyle karşılaşacaksınız. Söylediklerine anlam veremiyorum. Hayır, horlamıyorum. Ben hiçbir şey hissetmiyorum. Ben hiçbir şey duymadım ki diye. Horlayan bir insanın zaten bunu duyabilmesi mümkün değil. Çünkü horlama kendine değil, karşındakine verdiğin bir rahatsızlıktır. Daha doğrusu yanında uyuyan kişiye. Yapılması gereken şey ise önce belki bir uyku testi. Hatta önce bir muayene edip ondan sonra uyku testine sokup sorunun ne olduğunu ortaya koyduktan sonra ilaç tedavileri, belki işte pozisyon önerileri, yan yatmanın desteklenmesi gibi şeyler, bazen CPAP dediğimiz gece uyurken kullandığımız maskeler ya da cerrahi tedavi yöntemleri değerlendirilebilir.